It's about time. Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale ndipo mukuonera kanema wanu wa Times Television, TTV, komanso mukutimvera pa wailesi ya Times Radio, komanso mukutitsatira ndithu kudzera pa tsamba la Facebook la Times, imeneyo ndi Times 360 Malawi. Lero ndi Lachisanu pa 1 July 2022 ndipo nthawi yathu is 22 minutes to 11. We are live on Times Television, we are live on Times Radio, and we are also live on Times 360 Malawi. Pamenepo ndi pa Facebook page. Muli ndine Ndevu Zamwaye Wonder Msisya. Sindili ndekha, ndili ndi Ochunga Wayana Chunga. Ndakulandira, Wayana. Zikomo kwambiri, Wanda. Komanso posakhalisa apa tikhala tikujoinana ndi Brian Banda amene ali ku nyumba kwa Vice President, kumene tikhale tikumva press statement imeneyi, kapena kuti public statement kuchokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Bambo Saulos Klaus Chilima. Mwina tisanapite kwa Brian Banda, ndimangoti ndiufunse Wayana kuti lakhala tsiku la busy. Lachisanu tinali ku State House kumene President amalumbilisa ma Supreme Court judges a new one four. Kuchoka kumeneko, mwambo wa a Vice President umene akuti uyambe 10 o'clock. 10 o'clock, Koma yes. Vice President anakuti achifukwa kuchitika mwambo wina ku State House wofunikira, tikulumbilisa majaji aku Supreme a new one, bwanji ife tisunthe wathu to 11 o'clock? Ndimati ndiufunse, uwona bwanji kuganiza kwa choncho? Kuganiza one kofuna kulemekeza mtsogoleri wa dziko, komanso kumbali ina titaonena kuti it's very tactful, ndikuganiza kwa nzeru, chifukwa chonena kuti aChilima tsopano akuganiziridwa kuti anatengapo mbali pa nkhani yakatangale yokhuzana ndi Sattar. Ndiye milandu imeneyi ikhala yakupita ku khoti, ndipo mwachidziwikire nkhani iyi ndionena kuti ku khotiko ikakumana ndi majaji amenenso nthawi zina mlanduwo akauponya mlanduwo kuti ukafike ku Supreme Court. Ndiye nthawi zina timati pachichewa ndi bwino kukonza kapasi kuti kamapamwamba akatsike, chifukwa majajiwa amene apasa ulemulero azakumana nawo tsiku lina, mwinanso ku Supreme Court kumene. Ndiye it's a very tactful, it's a wise decision, kungofunanso kuonesa kuti akufuna kumulemekezabe Chakwera amene ali mtsogoleri wa dziko lino. From a political point, akusonyezabe kuti ndithu kaulemu kasawacha ndikupereka Kasachuti abwana. kawo ndithu. Ndiye I don't expect kuti atha kuyankhula zonyoza mtsogoleri ameneyo, I doubt, chifukwa movie ikusonyeza kunena kuti akufuna kuti aonese kuti he's respecting the order, kapena kuti mene hierarchy of power ilili mdziko lino, ndiyankhule motero. Chabwino, tikukumbusani kuti tili pa Times Television, TTV, tili pa Times Radio, komanso tili pa Times 360 Malawi Facebook page, pamene tikudikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi a Saulos Klaus Chilima, amene akhale akulankhula ku mtundu wa Malawi nthawi ikamakwana 11 o'clock. Pa line pa tili ndi Brian Banda amene ali konko. Brian, ndiye sakundimva bwino lomwe. Ndikukumvani kwambiri, Wanda Msisha ndi Wayana Chunga. Chabwino, Brian, iweyo uli konko, ife tili kuno ku studio Ndi Wayana Chunga. Imene tikufuna kupenta chithunzithunzi kuti zinthu zikhala motani pamene Amalawi akufuna kumva kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko aChilima. Iweyo uli konko, tatipase mood yake yakumene koko. Mood ndiyotani pamene tikuyembekezera kuti aChilima atuluke 11 o'clock nkulankhula? Ndikuthokozeni kwambiri, Wanda Msisha komanso Wayana Chunga. Zoonadi, tikukulankhulani kuchokera kuno ku Lilongwe, ku Area 10, kumene kuli ma offices a chipani cha UTM. Kuno anthu ayamba kufika mmamawa kwambiri. Mmamawa tikumva kuti as early as 5 o'clock anthu akhala akufika pano kuyembekezera msonkhano umenewu. Monga ndikuti kuti mwina mwakamba kale kunena kuti msonkhano umenewu umanena kuyamba 10 koloko, koma udasinthidwa kubwera ku 11 koloko, kota kuti tangosala mphindi zochepa kuti a Vice President a dziko lino la Malawi, Right Honorable Dr Saulos Klaus Chilima, amenenso ndi president wa chipani cha UTM, alankhule pano. Ukamaona kwabwera anthu ambiri, komanso kuli chitetezo chachikulu. I don't know if my cameraman angakuonetseni kuti ku geti ndi kumene kukuoneka kukhoza kuona ndithu kuti kuli asilikali osiyanasiyana, anthu ambirinso ambiri ali panja. Koma kwabwera ndithu anthu amene amatsatira chipani cha UTM. Mukhoza kuona ndithu anthu osiyanasiyana ali pompano. Enanso amene afika pano ndi anduna athu a gender amene ndi Mayi Patricia Kaliati. Taonanso nduna a labour ali pompano, anthu osiyanasiyana ali pompano. Mayi Kaliati, tili live pa Times Television komanso radio, tikulandireni. Tiyembekezere chani mmawawu? Tiyembekezere chani mmawawu? Mudikire iwo, mudikire iwo kuti kodi anena chani. Moti inu simkudziwa kalikonse? Iya, mwaule mutipereke kwa iwo kuti anene iwowo. Oho. Eh. Achabwino. Ndithu. Ndiye monga ndanenera kuti palibe aliyense amene akukamba kuti kodi muli chani mu briefing imeneyi, koma ndimafuna ndinene kunena kuti kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana otsatira chipani. Ena avala makaka a chipani cha UTM ngati anyamata ali apa akuluakulu. Muli bwanji? Tili bwino, kaini. Chifukwa chani mwabwera kuno mmawa uno? Panopa tikupanga support president wathu, ya, kuti timve kuti ayankhula chani kwa mtundu wa Malawi. Ndithu. Chabwino, inu mwachokera kuti? Ine ndine wa mulungu muno. Ndithu, supporter wamkulu wa UTM, Ambassador Steve. Ndithu. Chabwino. Tathokoza. Muyembekezera chani mmawa? Kuyembekeza ndithu zabwino kuchokera kwa president wathu, Dr SKC. Machine. Mashini. Machine. Njanji. Chabwino. Ndithu. Mwachokera kuti? Wankawale momwemo, Ambassador Khwima Jere. Ambassador Khwima Jere. Sure. O ambassador wongojera? Wakuchipani. Oh, chabwino. Wakuchipani umenewo. Sure, sitikusewera. Chifukwa chani mwabwera? Mukadakhoza kuonera pa television komanso kumvera pa wireless, mwabwera kuno chifukwa chani? Iyi ndi support imene tikupereka kwa president wathu. Afuna atilankhule, sangangolankhula palibe ife ngati masapota okhulupirika. Chabwino. Ndiye monga mmene ndanenera kunena kuti kuli akuluakulu a chipani komanso ndaona nduna zaboma zilipo mpano. Ukaonanso nkhope zina zimene timaonana nazo nthawi imeneyo ku campaign, you remember 2 years ago kunali campaign, nkhope zina zimene sidazione ndithu for some time. Mukhoza kuona ndithu anyamata adzitho amphamvu a UTM. Papita nthawi tisadaonane. Ndithu, Brian. Chabwino. Zona. Mwachifukwa chani mwafika kuno? Kuno ndi ku ofesi kwathu. Ndifake tili pa ofesi pathu. Mwaona akuluakulu ena akuthawa, akuluakulu ena avala majasi, akuluakulu ena avala majasi, mukhoza kuwaona akuthawa, achina Kwesi Msusa, komanso akulu ena avala lilemba pano. Koma ndimangofuna ndinene kunena kuti anthu ali ndi chidwi, anthu ali ndi chidwi pano kuti kodi zikhala bwanji. Mafunanso ndikuonetsereni mkatimu pang'ono, Wanda komanso Wayana Chunga, tingolowa mkatimu pang'ono kuti tione kunena kuti kodi a vice president alankhulira malo otani ndipo mkatimu mukuoneka bwanji. Ndikhupa kuti tileka limodzi, Wanda komanso Wayana. Kuti tiliso pa radio, ukamati ionesera mkatimo uzithabe kupenta picture kuti kodi mkatimo mukuoneka zotani. Siwonse amene akutha kuona chithunzi, ena akudalira kuti iweyo uzapentera zithunzi pamene ukulowa mkatimo, Brian. Bwino, pamene tikuyankhulira pano tsopano ndi mkati mwenimweni mwa mmene mu amene a vice president akhala akulankhulira. Awa ndi a Frank Tumpale Mwenefumbo amene ndi A vice president akhala akulankhulira. Awa ndi a Frank Tumpale Mwenefumbo amene ndi mneneri wa chipani cha UTM. Kuimbira wanthu limene abwera pano, zikutanthauza chani zimenezi? Izizo kwa ifeyo achipani cha UTM ndi oyamika kuti anthu abwera awa ndithu kusonyeza kuti ali mchidwi kuti amve uthenga wa president wa chipani cha UTM kuti bwanji, omwe aliso a vice president a dziko lino. Anakubenthulirani kuti kapena muli ndi ka paragraph pang'ono? A president iwo iyayi. Yeah, uthengawo ndi wawo ndithu. Chabwino. Ine ndimaona ngati kuti UTM iyi wina anthu adabwerera mbuyo, koma kuona panjapa mmene palili komanso m'bwalo muno, kuti munakali mphamvube anthuno. Tinalengeza kuti anthu asabwere, koma tadabwa kuimbira anthu amene labwera pano. Ndiyeno manga ndi maufulu a democracy, ife tilibe mphamvu yoti tingawauze kuti abwererani. Chabwino. Amenewa ndi Frank Tumpale Mwenefumbo. Timafuna ndingokuonetseraninso kapenanso ino amene mukutimvera pa wireless, I wanted you to see this picture imene atolankhani osiyanasiyana abwera pano, makamera osiyanasiyana amene abwera pali Zodiak, Times, MBC so ndayiona ndipo mpano. Amene wanyamatawa ndi amene akuchita man makamera amenewa, koma zonsezi zidziyang'ana ku sanjaku. Kudzanja langa lamanja, ino amene mwina mukutimvera pa wireless mungathe kuona zimene zikuchitika, koma ino amene muli pa television, picture imeneyi ndi imene ikhale ikukufikani kuchokera kuno ku Lilongwe. A Vice President Achilima akhala akulankhulira pa podium imeneyi. Ndiye ndi malo ang'ono kwambiri. In fact, muli, ndikaona, muli mipando 5 yokha imene akhale akuluakulu, koma the rest ndi atolankhani amene abwera. Komanso sikuti ndi atolankhani onse, ma cameraman ndi amene ali pano. Kumbali inayi ndiye ma officials UTM, ena ma organizers amene ali pano kuyembekezera atolankhani ngati awa abwera pano. Awa ndi Cathy Maulidi kuchokera ku MIJ, kuimbira atolankhani amene abwera pano. Kwa basi. Apa zikusonyezeratu kuti Amalawi akuyembekeza kuti amve kuti kodi lero kuno kutuluke nkhani zotani. Mwaona ndithu atolankhani osiyanasiyana ambiri akuchita cover function imene live. Lero ndithu kukhale zoti munthu akatsegula wailesi pala Achilima, wailesi pala Achilima, television pala Achilima. Anthu ambiri akunjako akukonzekera ndithu kuti amve kuti kodi Komanso ena amene ali alankhula zotani. Ena amene ali kunja kwa dziko lino akutsatiranso zosiyana. Akutsatira ndithu anthu momwe zachitikiramu, president kuwachotsa nthenga Achilima. Anthu akufuna atamva kuti kodi Achilima zimenezi zawafikira motani, ayankhulapo motani. Palinso anthu ambiri, mabungwe ambiri, ngakhalenso chipani cha DPP chimene kunena kuti Achilima mwina atole pansi udindo wawo kupereka mpata pakafukufuku. Anthu akufuna amve kuti akhala akutuladi pansi udindo kapena satula. Kodi ubale wawo pakadali pano ndi mtsogoleri wa dziko lino uli bwanji? Atifotokozere zimenezo Achilima. Nde Amalawi ndithu pano pali ndi chidwi kuti adikirire kuti amve kuti Achilima anena chani. Adafotokoza kale sabata latha kuti iwo anthu adekhe, alankhule lero ku mtundu wa Malawi. Nde ambiri lero ndi mipungwepungwe yachitikayi, chiyembekezo nchoti amve kuti kutuluke nkhani zotani. Ndiye tukwatulukatu anthu ena amene tidaona pa kampeni 2 years ago. Kwa basi. Ndale ndikuti zayamba. Zayamba. Zayamba pamenepa. Zayamba mipungwepungwe imene tikuionayi, ndale pamenepa zayamba. Nkani anthu ambiri afika malo ano. Ameneyo ndi mtolankhani wa MIJ amene alinso mchipinda momuno. Nanena kunena kuti kuno kwabwera atolankhani ochuluka kwambiri, ndipo malo ali muno sikuti ngokwanira kuti aliyense akhoza kukhala. Ambiri amene ali kudzanja langa lamanjawa ndi atolankhani osiyanasiyana. Uyu ndi mzanga wa ku PLFM. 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 Frederick Nkula. Frederick Nkula. Inu mwachokera kuti? Ife ndi a civil society. Oh, inu ndamva kuti kulinso civil society. Ndiyetu ndi mmene ndimafuna ndinenere kunena kuti zinthu ziwiri zofunika kuzinena, kunena kuti akuluakulu chipani cha UTM afika pano. Chinthu chachiwiri nkunena kuti chitetezo nchachikulu kwambiri pano. Komanso ndimafuna ndinene kuti nduna zaboma zafikanso pano. Mukayang'ana kutsogolo kwanga, njinga zimene zotsogolera, kukhangati kuli njinga ndithu zotsogolera, mukhoza kuona mchithunzi mwanumo, inu amene mukutionera pa, mukutimvera pa wireless, kwabwera njinga ndithu zikuluzikulu zodabwitsa kuti kodi njinga zimenezi zachokera kuti zikufika pano. Ndiyetu ndi mmene zikukhalira kuno ku Area 10. Aliyense maso chidwi kuona ku zipata, chifukwa Vice President Saulos Klaus Chilima atulukira pa zipata zimene zili kudzanja langa lamanja, kumene kwadutsa posachedwa pompano njinga zitatu zikuluzikulu. Ndaona kuti zipata zija atsekulanso, tione kuti chikuchitika nchani. Tikhoza kuona ndithu khangati kuti amati sweeper imene ndiye kuti galimoto yotsogolera, yukhangati ambulance, ikulowa. Ndiye kuti posachedwa pompano Vice President akhala akufika malo ano. Ndaona Mai Patricia Kaliati amene afika kale, komanso anduna a Labor a Vera Kantukule ali pompano ndi akuluakulu ena. This is a beautiful picture. Ndimafuna munguona amene andandira akuluakulu achipani pano mchithunzi mwanumo, Mai Vera Kantukule, komanso Akweni, amadziwika ndi dzinoti Akweni, Mai Kaliati, achenanso bwino, achenanso bwino kwambiri. She's always smiling. Akweni. Kwenikweni sungayambane nawo kuti mpaka angakukwire, makhala osekerera nthawi zonse. Ndiye akuluakulu amene afika pano a chipani cha UTM ndi amenewa. Aliyense maso kunjira, kuyembekezera kunena kuti kodi zikhale bwanji masana wano. Wanda komanso Wayana, maybe mukhoza kukhala ndi ziwiri zitatu zoti Amasunga nthawi. mufunse kapena kuonjezerapo. Pano nthawi ndi pafupifupi 8 minutes to 11, ndekuti kamati 11 o'clock amene wakhala mwina akufikadi mmene alonjezera. Komano wafunsa akuluakulu a UTM ambiri akunena kuti, tingoti onse akunena kuti sakudziwa kuti afuna alankhule zotani. Iweyo mwa ukadaulo wako monga Brian Banda, kodi wanunkhiza, wapezako kaparagrafu kamodzi kamene umafunsa a Frank Tumpali Mwenifumbo aja kuti kodi uganiza kuti a vice president amenewa anena zotani ku mtundu wa Malawi? Hayi, sikuti palibe amene akunena kalikonse. Ukamamva a Frank Mwenefumbwa akulankhula, akunena kuti ngakhale paragraph imodzi ya speech sakuimvetsa. Koma sikuti nkhani zake ndi zachilendo, nkhani ndi zomwe takhala tikumva. I think this is an opportunity for the vice president to explain to Malawians kuti kodi akuti bwanji pa zimene President Chakwera ananena kunena kuti sawapatsanso ntchito for now. Komanso inu mukudziwa kunena kuti nkhani zimenezi ACB sadazimalize kuzifufuza bwinobwino. Kodi iwo akuti bwanji? Komanso kunena kuti pakhala ena akhala kunena kuti mwina atule pansi udindo pamene ma investigations amene wakuchitika. Kodi iwowo akuti bwanji pa nkhani zimenezi? So ndi nkhani zimene zimange nthenje pakadali pano ndi zimenezo. Ndikhoyo kuti akhala akuyankha mafunso amenewa. Dzina lawo, malingana ndi mmene tinamvera a president, lidatchulidwa mwa anthu amene akukhudzidwa ndi asata. Kodi iwowo akuti bwanji? I think this gives an opportunity to him to explain. Mukaona, pepani ndingokudulani pang'ono, ndimafuna kuti ino amene mukutionera pa television komanso amene mukutimvera mukhoza kuona tsopano kuti mdipiti wa vice president ukufika tsopano malo ano. Galimoto zotsogolera ndi zimenezi, zili waliwali, kuonetsetsa kunena kuti munanena kunena kuti amasunga nthawi, ndipo vice president akhala akufika tsopano. Galimoto zawo ndi zimenezi mukaona mchithunzimo, galimoto number 2 CP 9933, akuyendetsa okha, amakonda kuyendetsa okha a vice president amene akufika apawa, galimoto yofiira, ndipo iwowa ndi amene akutsika tsopano. A vice president anyamula kudzapatsana moni ndi amayi Patricia Kaliati komanso atumpale Mwenefumbo, komanso akupatsana moni apo ndi Labor Minister Vera Kantukule, kudzaperekanso ulemu kwa akuluakulu amene afika pano. Ndiye ife tikuwalondola mbuyomu kuti timve kunena kuti kodi zikhale bwanji. Aliyense maso pa television, aliyense khutu pa radio kumvetsera. Pano tsopano kuonetsetsa kuti zonse zikhale mchimake bwinobwino, kuti akamalankhula adzimveka. Tinanena kuti ya vice president ndi munthu amene amasunga nthawi. Inu munanenanso ku studioko kunena kuti by 11 o'clock ndikhulupira kuti zonse zikhale zikuyamba pano. Ndiyetu ndinanena kunena kuti almost everything is ready tsopano. Vice president akulowa tsopano mchipinda chimenechi chimene tinakuonetsani poyamba paja, ndipo posachedwa pompano tikhale tikuona zonse pano. Ndiyetu amene akutsogolera mwambo umenewu masana wano ndi Frank Tumpale Mwenefumbo. Ndikuperekeni kwa Tumpale Mwenefumbo kuti atitsekulire mwambo umenewu. Bambo Frank Tumpale Mwenefumbo. Your Honor, Dr. Saulos Klaus Chilima, State Vice President of the Republic of Malawi, who is also UTM President, Honorable Patricia Kaliati, Secretary General of UTM, also Minister of Gender, Deputy National Publicity Secretary, Honorable Chris Kanyasho, MP, and all senior of the party present here, members of the media handling this live coverage here, and those covering the event from media houses that are streaming the event live. Your Honor, before proceeding with the program, Allow me to request Pastor Caro Msuku of Pillar of Hope International Ministries to open the event with a prayer. Your Honor. Your Honor, the Vice President of Malawi, and all leaders respected present here. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you. We worship you, mighty God, King of glory, because of the wonderful time that we have gathered in this place. Father, we are praying, Almighty God, for this function. May you, Lord, Almighty God, be the engineer of everything that will happen in this place. We are praying, Almighty God, because of our leader, the Vice President of this country, Dr. Saulos Chilima, as he's going to present the issues that affect this country. Father, we are praying, Almighty God, for the wisdom to be upon him. In the mighty name of Jesus, may you cover him, Almighty God, with your glory. In the mighty name of Jesus, we are praying in the mighty name of Jesus that give him wisdom, Almighty God, to speak the word from you, Lord. In the mighty name of Jesus, we are praying, Almighty God, as we read in the Bible, 1 Samuel chapter 30, verse 1. The time David came from the war, Father, we saw that there were so many fights that were there between him and the soldiers. They found that the city of Ziklag was burnt into fire. Father, the people that were with him, they wanted to stone David, but David, in verse 6, strengthened himself. And he went to Abiathar and asked their direction, and they prayed to God if they can pursue the war. And God said, you can pursue, and you are going to recover it. Father, I'm praying, Almighty God, for the Vice President. He's passing through a lot. Father, I'm praying that he cannot do without you. But you alone, God, you can hold his hand, direct him, God, give him peace, and God, give him wisdom on how to lead this country as a vice president. Father, we thank you, Almighty God, because we know that our help comes from you. As you say in Psalms chapter 121, you say, where my help comes from? The help comes from the Lord who does not sleep nor slumber. We rely on you, Almighty God, in everything. May you, God, direct your servant. May you, Lord, give peace your servant. May you, Lord, deliver your servant in the mighty name of Jesus. We thank you, Father. We worship you as we leave everything into your hands. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor Msuku. Good morning, fellow Malawians listening to us from across the country and worldwide. My name is Frank Tumpale Mwenifumbo. I'm the National Publicity Secretary of UTM, and I'll be your Director of Ceremonies this morning. Your Honor, on Friday last week, you promised the UTM family, the country, and the world at large that you'll be making a statement to the nation this week. And that day is today and now. As we all have noted and observed events preceding today, the nation is waiting with bated breath to hear from you, sir. Therefore, I'll be shortly be leaving the podium to pave way for your speech, sir. Suffice to say that the speech has been long overdue. Therefore, Your Honor, I humbly request that you make your statement in English, followed by Chichewa. Thereafter, that will conclude the event this morning. Your Honor, sir. Thank you very much. Allow me to say all protocols observed. Fellow Malawians, good morning. I have been mostly quiet since we got into government. Not for the misbegotten reason some may find appealing, but out of a sense of duty and responsibility for the orderly running of government. I have not been quiet out of arrogance towards you, fellow Malawians. As the Vice President of this country, I took oath to save my country, to save you, fellow Malawians, and to do so by assisting His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, in executing duties of his office. I have to observe the limits of the powers and duties as provided for by the Constitution. I believe that this is logic of our constitutional setup and one I am committed to observe. And so, I have rather been focusing on delivering assignments that were entrusted to me as part of delivering on the promises we made to this nation. At all times, I have aimed at meeting the expectations of the President and Malawians. Even when some things appeared impossible to deliver on face value. A notable example is the Public Sector Reforms Report with recommendations, which is under consideration by the President. Let me emphasize this: there can only be one President of the Republic of Malawi at a time. All of us must rally our support in unison as the President leads the nation on a very difficult path towards our prosperity. And so when the President speaks, he articulates government's policy direction. It would be remiss of me to be seen to be pulling in a different direction for political convenience, creating discord in the executive leadership of this country, and in the process, shifting the nation's focus from the objects for which a government exists. This is particularly important to bear in mind because the foundation of the present government being a political alliance, some may think being the vice president is the same as being the co-president of this country, as if this is a power-sharing arrangement. In actual fact, it is not. The present administration got into office as a political alliance. I will return to the political alliance in a moment. What we must, as Malawians, bear in mind is that we have a nation in dire straits to lead. A nation we promised so much, a nation whose political leadership, both past and present, owes a huge debt of development. We are way behind time and ourselves, and every day it is urgent that we act towards progress, towards a nation we say must be middle-income economy in the next 40 years or so from today. Today, I have tried to address you, fellow Malawians, because in the period of my relative silence in speech, a number of developments have emerged. And these developments have made it imperative that I should address you. Let me first of all take a walk down the memory lane. Firstly, I would like to humbly invite fellow Malawians on a brief memory lane for our reflection. Over the last 28 years, we have had so many false starts as a country. At each instance, we have had the delusion that we probably had found the missing formula for unlocking the gateway to our long-awaited prosperity. Sadly, when we believed that we had just taken one step forward, we have found ourselves taking two steps backwards. Indeed, exciting moments have made us believe in the redemptive power of our shared aspirations, have been followed by dark moments or dark clouds of uncertainty over the whole democratic project and the prosperity it is meant to deliver for us. We are a nation that is blessed and cursed by two opposing forces. The blessing of men and women in charge of state and non-state institutions who exert their lives to achieve our desired prosperity on the one hand, and the curse and destructive and selfish actions of a cabal of similarly placed men and women who do not share the common cause for a better Malawi, but only look after narrow, Parochial interests based on family, tribe, and blatant cronyism. In this latter group, there are those who prioritize the politics of a moment over the common interests of Malawians. And so, for the sake of gaining, retaining, or consolidating political power, the interests of the nation are perpetually subordinated and sacrificed, and we waste a great deal of effort on political posturing and pulling each other down. Because we have done this for too long, we have not focused on meeting our aspirations for the prosperity which we only hear our neighbors and humanity at large enjoying. This is our sad reality, one which we must constantly be aware of, and one which we must deliberately work on changing if we are to ever rally support for and encourage those who mean well for our country. But may I convey a little message of encouragement and hope, fellow Malawians. And I convey this little message amidst the seemingly dark and hopeless state of our nation and our lives. Amidst the paralyzing politicking we engage in, we have and should remain steadfast and vigilant in our resolve and desire for a better homeland, a better life for all, right here in our country and in our lifetime. We owe this to ourselves and generations to come. We have demonstrated remarkable vigilance many a time, and mostly in recent times in the events of the run-up to the 3rd February 2020 and May 8th, 2020 judgments of the High Court and the Supreme Court of Appeal, respectively, culminating in the fresh presidential elections on the 23rd of June, 2020. The fresh presidential elections saw the exercise of true popular will in the election of a leader. That was a remarkable national project of political unity that enlisted the participation of a great majority of the nation without regard for color, tribe, religion, geography, or political choices. In a true sense of the word, by that project, we ushered in our fifth administration under the Second Republic, anchored as it is on what has proved to be our strong constitutional and democratic order that immediately before these events was on the deathbed at the hands of those who saw themselves well above the law. The participants in that national project will forever deserve our salutations and our respect. Let me now turn, fellow Malawians, to address you on three issues that I consider to be of interest. First, regarding the fight against corruption. Fellow Malawians, UTM, as one of the partners under the Tonse Alliance, remains committed to the fight against corruption in this country. We are very well aware of the negative economic impact that this vice has on whole societies and many countries, including Malawi. This is why, during the campaign period, we in UTM strongly advocated for the amendment of the Section 91, subsection 2 of the Constitution of the Republic, which provides undue protection to the occupant of the office of the President of this country. The provision provides for the immunity of the President from prosecution. While we salute the fact that the Vice President of this country can and must be investigated and prosecuted for criminal wrongdoing, it is completely misplaced that presidents of this country have a veil of the constitutional protection from criminal prosecution through immunity while in office. One of the concrete goals of the Tonse Alliance, which has yet to be attended to, was the removal of the presidential immunity from criminal prosecution. This promise was pronounced under the campaign agenda of the Alliance, and this is the time to amend the Constitution in order to remove immunity of the President of this country under Section 91, subsection 2 of the Constitution, so that everyone in Malawi can be prosecuted for criminal wrongdoing. The fight against corruption must be attended by all the integrity that is necessary for its legitimacy. We believe that where there is suspicion for wrongdoing, law enforcement agencies must be left to do their job in accordance with the law, and the law must thereafter take its course without fear or favor of anyone. That remains our commitment to the people of Malawi, and there are no two ways about it. I wish to therefore appeal to the entire membership of the UTM and all well-meaning Malawians to support and also let the Anti-Corruption Bureau carry out its mandate without undue interference. No one should interfere with the work of the Bureau, regardless which side of the political divide you belong to. Corruption is evil. It is also legitimately expected that the Bureau should not entertain any efforts to be abused or misused by any quarters for whatever reason. The Bureau must not put its investigative or prosecutorial methods in question. For my part, as communicated through my press secretary last week, I welcome the opportunity to respond to allegations of my alleged corrupt dealings, for which decisions have been taken without sight of the evidence. But I will do so strictly within due legal processes. To be clear, I will not fuel media trials, let alone even appear to impair the work of the Anti-Corruption Bureau. Number two, regarding the economy. It is common knowledge now that the fundamentals in the economy are a cause of concern, and we can list a whole litany of problems and their origin, but what is worth highlighting is that we all need to rally together when the whistle is blown so that everyone gets busy by being productive in this country. The three pillars under the Malawi 2063 are a solid foundation for both recovery and growth. As an agrarian economy, we will not wish away our agriculture sector. The government has embarked on an ambitious program to establish mega farms. This is an effort we must all applaud and rally support for. It is a venture that promises remarkable returns for our economy, and beyond the mega farms, we should be thinking of cascading such investment to cooperatives, which should be linked to mega farms as their primary markets. This is where agro-processing must commence as we aim to drive industrialization at the local level in our country's strata and increase our export base. The potential to create jobs for our people working in or as members of cooperatives is also apparent in this initiative. We have all the resources we need to turn around the fortunes of this country, but we need to sober up from the excitement and anxieties of political fights. Show up and get working. Let us roll up our sleeves and get to work. The third and last point I would like to address you fellow Malawians on is regarding the Tonse Alliance. The Tonse Alliance has two main partners, the Malawi Congress Party and the UTM. Inspired by our forebearers' wisdom of unity of purpose and determination, we came together in March 2020 to put up a common political front in what was, for all purposes, meant to be a watershed presidential election for this country. We faced a battle for the soul of this nation. The battle had to be won. We all contributed in one way or another. Prayer, time, food, life, money, you name it. We even prayed to unite with those who we felt let us down. Perhaps that is part of what we mean when we say we are a God-fearing nation. The unity of national purpose we demonstrated must always remind us that we are one people. Anthufe tonse ndi amodzi. March 19, 2020 is a historic day in Malawi. The Malawi Congress Party and the UTM publicly signed a political alliance agreement. The signing ceremony marked the conclusion of a path-setting process involving technical teams from the two political parties. The consultations and engagement between our two teams were based on instructions that Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and I gave after our respective political parties had separately passed resolutions mandating us to finalize and agree on a political alliance agreement with a view to fostering unity and bringing liberation to the people of Malawi. A lot of people were involved in this process. However, let me thank the following people who put together this political alliance agreement as a representation of the aspirations of the people of Malawi and to which the political class had to respond. Honorable Titus Mvalo, Ambassador Steve Matenje SC, Dr. Chikosa Silungwe, Mr. Lekani Loga, and Mr. Prince Kapondangaga, among other members. I also want to acknowledge the role that was played by Pastor Martin Tom, who, while others were talking in groups, brought Dr. Chakwera and I in one place to discuss Malawi's future. The UTM did not join the alliance for political convenience. Rather, it was a profound recognition that beyond the fresh presidential elections, the immense challenges that we face as a nation could only be defeated through unity of purpose, commonality of interest, and harnessing all the available capacities and abilities across the nation. The alliance represented, to the extent possible, the aspirations of the people of Malawi as we best understood them. It was an alliance by public demand and popular will, in the true sense of these terms. It is important that we always remember this genesis, so that we must guard against, nip in the bud, any regressive elements that would divert our efforts to focus on fighting division and petty bickering, instead of concentrating our efforts to deliver on our promises as we made on the campaign trail. I would like to emphasize that the political alliance agreement we signed on that day was premised on trust, mutual interest, and the common desire for a better Malawi. Today, as I speak to you fellow Malawians, it is heartening to note that our intentions for getting into an alliance have borne some fruit. But at the same time, disheartening that a few things remain outstanding and surely need resolution. I know that the contents of the political alliance agreement have remained unknown to the wider general public. On reflection, because the alliance is a product of popular demand and the sense of duty we felt to give ear to what the general public wanted, it is important that you have a fair idea of what was agreed to give effect to what you required of us. I will highlight a few matters from the agreement. Firstly, the spirit of our alliance is captured in the preamble of the agreement. The alliance is anchored on the following mutually recognized needs. A, for contesting the fresh election as president and running mate, which we resolved in the best interest of the nation. There was no place for personal priorities. There was a nation before us to be served and saved, and a clear path to that had to be mapped by the people of Malawi. B, to increase the chances of winning the fresh election, which we phenomenally achieved together. And C, and importantly, to work together after the election in pursuit of the party's common goals of serving the people of Malawi in the attainment of their development aspirations. Further, the political alliance agreement also clearly states out guiding principles and modalities of its implementation for the sole benefit of the people of Malawi. I highlight clause number 2 of the agreement, which stipulates principles of the alliance as follows. A, transparency, whereby UTM and MCP agree to be open with one another and transparent in their dealings with regard to the implementation of the agreement. B, good faith, where UTM and MCP undertake to implement this agreement in good faith and not to do anything that may frustrate this agreement. C, national interest, whereby UTM and MCP agree to implement this agreement in the interest of national unity and development in accordance with the Constitution and the laws of Malawi, for the sole benefit of the people of Malawi. D, unity and togetherness, whereby UTM and MCP agree to be united with a common vision and unity of purpose in the implementation of the agreement. E, good governance, whereby UTM and MCP undertake to be guided by the principles of good governance, rule of law, and respect for human rights in the implementation of the agreement. F, non-discrimination, whereby UTM and MCP undertake to engage in any form of, not to engage in any form of discrimination of any kind, and all appointments pursuant to the implementation of the agreement shall be on merit. G, mutual trust, whereby UTM and MCP shall ensure constant engagement with each other to build trust and confidence. H, mutual respect, whereby UTM and MCP undertake to respect each other in all undertakings, shall not undermine each other in any other form or way, both in public and private, and shall treat each other, including their respective members, as equals. I, integrity, whereby UTM and MCP shall execute the agreement with utmost integrity, especially when faced with a choice between what is convenient and what is right. J, consultation, whereby UTM and MCP shall consult each other thoroughly before any decision that may be deemed crucial by any of the parties is made. And K, consensus, whereby UTM and MCP undertake to make decisions under the agreement by consensus in order to formulate a national-owned and broadly supported policy position. Further, the agreement was made in a pre- and post-election context respectively. The post-election context starts in clause 3.2, where the Malawi Congress Party and UTM committed to a few covenants, and I highlight a few. A, to implement the recommendations of the 2007 Law Commission report on the review of the Constitution. B, to amend Section 92, Section 91, subsection 2 of the Constitution in order to remove presidential immunity. And C, the Malawi Congress Party and the UTM agreed to be equal partners. In the pre-election contest, the following was agreed, among others: that the presidents of the Malawi Congress Party and the UTM shall agree in writing who would be candidate and who would be running mate. 2, that subject to the decision of the National Executive Committees or conventions, as the case may be, of the UTM and the Malawi Congress Party, the presidential candidate during the fresh elections of June 20, 2020, shall not be the presidential candidate during the immediate next election and shall cede the candidacy to the running mate in the fresh presidential elections of 20 June 2020. Beyond this, I would like to state that the agreement was signed for a period of 10 years in which both Dr. Chakwera and I would support one another to lead one term. But if, for any reason, this were to change, a process similar to what ensued before the agreement was signed ought to follow. There is no wisdom in name-calling, abuse, arrogance, humiliation, or indeed violence for something that came into being amid smiles and a sense of hope for many generations. Any departure from the agreement amounts to political fraud, not only to the parties to the agreement, but also on the popular will that mandated the alliance in the first place. From my end, I want to assure you, fellow Malawians, that every effort is being and will be made to resolve any departures from the agreement, and this is all for the purpose of achieving the logic and objects of the agreement for the sole benefit of the people of Malawi, who trusted us under the alliance and ushered us into government. However, if there is insistence from other elements within the alliance and their advocacy for a split as we move towards 2025, the best would be to terminate the alliance now. Of course, the instigation and termination of the alliance by all parties now would amount to cheating on the popular will of the people of Malawi that mandated that alliance to form government. The behavior that seems to place some partner under the alliance as the sole voice that swayed popular vote for 20 June 2020 presidential election must be frowned upon. Indeed, if we were to terminate the alliance, in honesty, we would have to call for a fresh presidential election. We should not continue on our journey to 2025 with two hearts, one inside and another outside of the alliance. May I repeat, we have a nation to serve. Our political ambitions should never paralyze national progress. It is utterly irresponsible to be narrow and parochial in conducting the affairs of this country, using the power and place merely entrusted to us by the people. Politics must serve the people of Malawi as a whole at the end of the day. Politics must not be practiced in a way that serves the interests of a few and ends up frustrating the aspirations of the people of Malawi. We need to unlearn our obsession with power and privilege. It is a disservice to the country and completely misguided. Let me conclude, fellow Malawians. I would like to take this opportunity to assure you that all the commitment we made to be your servants remain intact. No amount of propaganda, innuendo, insult, humiliation will move us an inch. We as UTM are a bigger part of this administration, and no one must be under any illusion to believe otherwise. The moments we faced death during the campaign period will not be erased by a statement by a hungry member of the alliance who runs because they want to end their space at the dinner table by spewing garbage on a national and other television station. We should not allow history to be changed because someone or some people have now just realized that power, which should be shared, has become sweeter and begin to display as much excitement as a 2-year-old at the sight of candy. I wish to remind members of the Tonse Alliance that we never at any stage promised Malawians another campaign. We promised them the land of Canaan. And our mission should therefore solely be to get them there. If for whatever reason our mission is challenged, we should own up and re-engage the people of Malawi and explain why the course must change. Another campaign 3 years away from an election is most unfortunate, regrettable, abuse of the political process, and completely unnecessary. It is what this administration will deliver that will endear Malawians to this alliance and give them a vote when that election day of reckoning comes. As the late President Bingu Mutharika said, let the works of our hands speak for us, instead of artificial narratives aimed at misrepresenting matters to the people. May the good Lord bless us all. Most importantly, may He remind us what we signed up for and that we remain true to our promise and mission to our country, Malawi. I thank you for your attention. Mwachidule ndilankhula mChichewa. Amalawi anzanga, moni kummawa kuno. Ndakhala chete kwa kanthawi pamene takhala tikugwira ntchito zaboma kuchokera pa tsiku limene inu mtundu wa Malawi munativotera kutipatsa ntchito kuti tikhoza kukutumikirani muno Malawi, poyamba ngati president komanso ngati vice president wa dziko. Chimene ndakhala ndikuchita kuchokera pa tsiku limenelo kufika pakali pano ndikugwira ntchito monga mmene malamulo a dziko lino amanenera, motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino, a president athu Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso motumikira mtundu wa Malawi monga mmene tidafotokozera pa nthawi imene tinkapempha mavoti anu. Pamene ndinakhala chete choncho, zinthu zingapo zachitikapo, ndipo ndinaona kuti ndipoyenera kuti tsopano nthawi yakwana kuti ndikonza kulankhula ku mtundu wa Malawi. Mokumbutsana mwachidule, zaka 28 zapitapo kuchokera pamene tinapeza ufulu wodzilamulira, democracy, pepani, ufulu wa democracy wa zipani zingapo, kuyambira muja mu chaka cha 93 pamene tinamanga referendum, komanso 1994 pamene tinavota mu zisankho za multiparty zoyambirira. Ngakhale tinavota choncho, zikuonekeratu kuti nthawi zambiri pamene timaona ngati apa ndiye tazipeza, formula ndi imeneyi, timayenda patsogolo pang'ono komanso tibwerera mbuyo mochulukirapo, kutanthauza kuti kasunthidwe kwathu ndikocheperapo, ndipo izi ndi zimene tonse ngati mtundu tikuzionera limodzi. Kupita patsogolo, ife ngati Amalawi timati tikamanga mfundo timamvana ndithu, ndipo tidamanga mfundo kuti tione mchaka chija cha 2020 kuti kodi kutsogolo kuno dziko likhala lotani, makamaka potsatira zigamulo zimene zinachokera ku mabwalo a milandu pa 3 February 2020 kuja ku Constitutional Court, ku High Court, komanso pa 8 May 2020 ku bwalo lalikulu la Supreme Court of Appeal. Imeneyi inali ngati project imene mtundu wa Malawi tinanena kuti tigwire ntchito yoti tigwire kuti tisinthe zinthu m'Malawi muno. Ndipo pamene tikuyenda kupita kutsogolo kuno, angakhale kuti tikuyendabe, koma zina zikuoneka kuti zidakatiperewera. Ndiye lero pamene ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi, ndimafuna ndingoyankhulapo pa mitu itatu ikuluikulu imene ndikuiona ine, koma mwachidule. Poyambirira, nkhani yothana ndi katangale kuno ku Malawi. Tonse tikudziwa kuyambira nthawi imene timapanga campaign kuti ife ngati a UTM timakhulupirira kuti katangale tikuyenera kuthana naye kuno ku Malawi, komanso kuti katangaleyo ndi oyipa, ndi tchimo. Ndi chifukwa chake tikaona manifesto yathu ya UTM komanso mauthenga amene timapereka pa nthawi imeneyo, timanena kuti tisakhale ndi malamulo oti aziteteza anthu ena kuzengedwa milandu angakhale kuti atapezedwa kuti ndi olakwa. Tidatero kuti tsogoloku tidzasinthe lamulo limene lili mu malamulo akulu a dziko lino, section 91 subsection 2, imene imachotsa chitetezo kuti president wa dziko sangazengedwe mlandu. Ndipo ndi pempho langa pamene tikulankhula pano kuti tialole a bungwe lija la Anti-Corruption Bureau adzigwira ntchito yawo mosaopsezedwa komanso mosatumidwa kuti kumapanganizi kumapanganizi. Iwo ngati bungwe limene lakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino adzigwira ntchito mmene amadziwira malingana ndi mmene lamulo limafotokozera. Chifukwa chake pano mobwereza ndipemphe makamaka anzanga ino amene muli ku chipani cha UTM komanso Amalawi tonse kuti chonde tisaopseze, tisalowerere kapena kusokoneza kagwidwe ntchito ka bungwe lija la Anti-Corruption Bureau. Ndipo mwa ine dekha ndimafuna ndipezerepo mpata kuti Mulungu atha, ku ofesi kwathu adalemba statement kuti. Pali nkhani yonena kuti ndikuganiziridwa kuti ndinapanga nawo katangale, ndipo ndimafuna ndinene pano motsindika kuti nthawi yake yoti tidzayankhepo mbali yathu ikadzakwana tidzatero, koma motsatira malamulo a dziko lino. Palibe kuti tingaopseze kapena kuti tingasokoneze kapena kuti tingathawe. Ikakwana nthawiyo, mpata ukadzapezeka, mbali yathu tidzayipereka. Nkhani yakayendetsedwe kachuma, ngakhale kuti pali ndondomeko zina zimene zikuyenda kale, tikudziwa nkhani za zitukuko komanso mapulogalamu amene akhazikitsidwa posachedwapa, masabata 2 apitawo ndikukhulupirira a President anakhazikitsanso kuti analamula kuti Malawi muno tiyambe kuona za mamega farm, mafamu akuluakulu amene akhale ngati poyambirira malo olimako, komanso kachiwiri misika ya ma cooperative athu. Ndi chikhumbokhumbo kuti kutsogolo kuno mmene muja mukhale mafactory ang'onoang'ono mmene zimakhalira m'maiko ako anzathuku, kuti poyamba tipatse business ya alimi, kenako anzathu ena apeze mwayi wa ntchito, koma ntchitozo zidzipezeka osangokhala mtawuni mokha koma ndi m'midzi momwe. Izi nzogwirizana ndithu ndi nsanamira zitatu za masomphenya athu Malawi 2063, kuonetsetsa kuti dziko lathu litukuke. Ndipo nkhani imeneyi ndi imodzi mwa nkhani imene tithandize kuti tizipeza ndalama zochuluka zakunja, pa Chingerezi forex, chifukwa panakali pano mavuto amene tikuwaona akulu ndi amenewa, kuti tikupeza ndalama zochepa, ndipo nthawi zonse katundu amene tikuyitanitsa ndi amene tikutumiza kunja amachuluka ndi amene tikuyitanitsa, choncho pamakhala chiopsezo. Ndi chifukwa mapeza kuti ndalama yakwacha imakhala pa chiopsezo pafupipafupi. Koma tikagwiritsa bwino nkhani imene ya ulimi, timaona mafactory m'midzi momwemo nkumagulitsa katundu wotakhoza kutipezera phindu lochulukirapo, ndiye kuti nkhani imeneyi tikhoza kukhala kuti tsopano tayamba kuikonza, ndipo dziko lino likhale dziko lokhazikika kwenikweni, ngakhale ndalama yakwacha ikhalenso yamphamvu zokuti tikhoza kumadalira kuti yamphamvu ndithu. Ndipo gawo lachitatu limene ndimafuna ndikambepo pano ndi za mgwirizano, poyambirira kuti Tonse Alliance, mongowunikira kuti pamenepo mbali ziwiri zimene tinasayinana mgwirizano mu 2020 ndi zipani ziwiri za Malawi Congress Party komanso UTM ngati ma main partners amene tinali patsogolo pa nthawi imeneyi. Koma kubwerenza kuti cholinga chimene tinapangira mgwirizano ndi kufuna kupititsa patsogolo ubwino wa mtundu wa Malawi. Timatero kuti mu umodzi muli mphamvu. Ndi chifukwa chake tinakhala pansi poyambirira ma executive committee a Malawi Congress Party komanso a chipani cha UTM anamanga mfundo kupereka mphamvu kwa Dr Lazarus McCarthy Chakwera ngati president wa Malawi Congress Party komanso kwa ine ngati president wa UTM kuti tikambirane, tigwirizane kuti tikhala ndi mgwirizano otani. Ndipo ife titatero tinapempha anthu angapo amene tinawuza kuti atipangire mgwirizanowu motsata malamulo komanso moyang'anira ubwino wa Malawi. Tithokoze anthu awa chifukwa ndiwo amene anatenga nawo mbali mwa ena amene analipo pa tsiku limenelo kapena pa nthawi imeneyi kuti mgwirizano wathu ukhale mgwirizano otsatira malamulo. Poyambirira Honorable Titus Mvalo komanso Ambassador Steve Matenje, Dr Chikosa Silungwe, Mr Lekan Loga komanso Mr Prince Kapondangaga. Awa ndi ochepa mwa angapo amene analipo poona kuti mgwirizano umene uja ukhalepo. Ndimafunanso mwapaderadera kuti ndiyamikire Pastor Martin Tom amene ngakhale kuti anthu anali kukambirana kumbali ndi kumbali, iwo anayesetsa kuti Dr Chakwera ndi ine tizikumana. Ndipo poyamba tinakakumana mu tchalitchi chawo cha Pastor Tom kuseri kwa Bwaira Secondary School, ndipo kachiwiri tinakakumana ku nyumba kwawo kwa Pastor Tom ku Area 43 madzulo tikudya mgonero. Ife ngati a UTM tinakhala nawo pa mgwirizano umenewu chifukwa choyang'ana ubwino wa dziko lino, osati kuyang'ana zolakalaka zathu kapena kuti zinalipo zina zokhudzana ndi ine kapena ndi azinzanga, koma tinkatero kuti zimene tikupanga pamenepo zikhale zokomera dziko lino la Malawi. Ndipo tinamanga mfundo zimenezi poyambirira poona zinthu zitatu zofunikira. Poyamba kuti tipange nawo, tiyime nawo pa chisankho cha 2020 chimene chinabwera chifukwa cha zotsatira za kukhoti, chisankho cha 2020 kuti wina akhala ngati president, wina nakhala wotsatira wake, running mate. Izo zinachitika, umboni tinauona pamene timakapereka mapepala ku Electoral Commission. Ndiponso mfundo ina inali yonena kuti tiwonjezere mwayi wathu wowina, opambana pa zisankho zimene zija. Tonse tinaona ndithu kuti mpaka na 58% kuposerapo amene tinapeza ndi kukhala president, wina vice president. Ndipo pomalizira timanena kuti pamene tawina. Tikonze tsopano mfundo zogwirira ntchito limodzi poona ubwino wa Malawi. Tinkatero kuti tifuna Malawi okomera tonse, aliyense azikhala ndi zochita. Izi ndi zimene zinali ngati nsanamira pamene tipamanga mgwirizano umenewu. Ndipo mkatikatimo muli zingapo zimene tinagwirizana kuti anthufe tizipanga zinthu mokhulupirirana, anthufe tiziyang'ana ubwino wa dziko, anthufe tigwirizane, titsate malamulo, tisasankhane, tikhulupirirane, tipatsane ulemu, osati kumanyozana. Komanso pakakhala zofunika, tiye tikhale pamodzi, tiwunikira nkuwuzana kuti kodi kutsogolo kuno tipanga zotani. Ndipo pomalizira kuti tikakambirana choncho, tizimanga mfundo limodzi potumikira mtundu wa Malawi amene anatituma natikhulupirira kuti tikhonza kupanga boma pa zisankho zimene zija za June 2020. Ndipo zingapo tinafotokoza mu Chingerezi muja, kutenga ma recommendation amene a bungwe la Law Commission anapanga mu chaka cha 2007 kuti tiziwunike ndipo tizipange. Ndipo kachiwiri, kusinthanso malamulo ena. Ndipo pachitatu, kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso UTM tizigwira ntchito ngati anthu amodzi, osati wina wamkulu, wina wang'ono, koma kuti tikhale equal imene tinalemberana mu agreement yathu. Ndiponso tinaona kuti panali magawo awiri, kwina tisanapite kuchisankho, kwina titapita kuchisankho. Tisanapite kuchisankho timaona kuti tinanena kuti ife ngati a Malawi Congress Party ndi a UTM tigwirizana kuti president akhala ndani ndipo running mate akhala ndani. Izo tinagwirizana. A president pano ndi Dr Chakwera, a vice president ndi amene akulankhulani panakali pano. Komanso tinanena kuti potengera kuti kumene timayamba mgwirizano wathu, ma executive committee ya Malawi Congress Party ndi UTM ndi amene anapanga ma resolution, pokhulupiriranso kuti anthufe tikhulupirirana komanso tikutengera zinthu pabwino wa mtundu wa Malawi, amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi. Ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana, kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5, kenako winanso akhale president zaka 5. Ndimapempha kuti ngati ena akuona kuti izi nzofunika kusintha, kukambiranako kukuyenera kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano. Lero ndizochititsa manyazi, zomvetsa chisoni, zokhumudwitsa kuti tifuna tiyambe kutukwanizana, kunyozana, ena azipanga zokula mtima, kapena tiyambenso kugendana, kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP, ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti tili ndi dziko loopa Mulungu, chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Mgwirizano wathu tinapanga kuchokera ku upangiri wa anthu azipembedzo, kupatulapo anthu ena amene anali okhwima nzeru pa zandale, ena amabizinesi. Choncho ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike, palibe vuto. Anthu mumakhala pansi ndi kukambirana kuti akuluakulu, tinagwirizana zija, ifeyo mmene tikuonera zinthuzi, mwina kumbuyo ku kunali COVID, kunali chani, mwina upresident wa first term usunayende bwino, tateni tikambiraneni, enanso kutsogoloku apitirize. Izo mmakhala pansi ndi kukambirana. 2020, mobwerezanso, ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepetse. Ndinanena Lachisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lerolo kupusa, yayi. Pozichepetsa, amene ankandipempha, amene amabwera ku nyumba kwanga ku Area 10, enanso ndi atchule mayina pano: Honorable Lowe, Mr Max, Mr Manuel Trindad, Honorable Berekanyama, anamwalira, mzimu wawo uuse mumtendere. Ena mwa amene amabwera kumanena kuti tipange mgwirizano umenewu, nthawiyo tinkanena kuti dzichepetseni, kutsogolo kuno tiyang'ane za dziko. Lero kudzichepetsa kwathu kusaoneke ngati kuti ndife anthu opusa kapena ife ndife anthu osokoneza. Palibe chimene tasokoneza, palibe kupusa kwina kulikonse kumene tapusa. Ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe, anene. Komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi osafunikira, tisachitenso kudikira mpaka na 2025, kandi 2022 yemwe uno kaya 23, tigwirizane kuti mgwirizano uja wathapo. Koma ukamatha chifukwa chonena kuti boma lilipo linapangidwa pa maziko a mgwirizano umenewu, ndiye kuti tizipita ku zisankho zokasankha president. Sizingakhale zoona kuti tizipitirira pamene mgwirizano ndi umene unabweretsa boma ili. Tikaona kuti sitingathe kupitiriza kugwira ntchito limodzi, ifeyo ngati a UTM, ndibwereze, sikuti apa tikutulukapo yayi, palibe chifukwa. Ili ndi lathu boma, litinapanga nawo. Amakatigenda ku Phalombe uko, timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Amakatiletsa kupanga misonkhano kumachinga, timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Pachifukwa chimenecho, ngati tikufuna kuti mgwirizano uthe, tikhala pansi tigwirizane, koma pambuyo pa zimenezo tisapange zachinyengo. Amalawi adativotera ngati mgwirizano. Amene akuziona takhoza kayima payekha, tiye tipangiretu zisankhozo, akhale ni mandate yanyuwani, tiziyenda bwino kumapita kutsogoloko. Pomalizira, mobwereza, ife ngati a UTM ndiwokonzeka monga amene tinakonzekera mu chaka cha 2020 kuti mgwirizanowu uziyenda bwino, ukhalepo. Zipani 9 zonse amene analembera, amene amatilembera Kamuzu Chiwambo wiki yathayo. Koma pempho ndi limeneli: enafe tisamatengedwe ngati anthu oti tikusokoneza, kapena ndife anthu okula mtima, kapena ndife anthu amwano. Zaka 2 zimene zapitazi taona zipongwe ndipo zikupitirirabe. Ndiye pempho nalo kuti tiyeni tiyang'ane mtundu wa Malawi, tiyang'ane zolinga zimene zinabweretsa mgwirizanowu kuti ukhalepo. Sitinagwirizana kuti tizidzatukwanizana, sitinagwirizane kuti ena azioneka ngati ndi akulu posa anzawo. Tinapanga mgwirizano potengera kuti poyamba tiwine zisankho, pachiwiri tizakonze dziko lino la Malawi kuti likhale dziko lokomera wina aliyense. Ambuye atidalitse tonse ngati mtundu wa Malawi, komanso adalitse dziko lathu lokongola la Malawi. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, tafika apa ndi pamtsiriziro pa program iyi, koma poti ndinayamba ndi pemphero, ndiloleni kuti ndapemphe a Pastor Carol Msuku kuti atseke mwambo ndi pemphero. Zikomo kwambiri, President. Ulemu kwa President athu ndi atsogoleri onse pamalo pano. Once again, tatiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikulemekezani Yehova, tikutamandani chifukwa cha bwino wanu. Zikomo Yehova Mulungu Wa dziko lino chifukwa cha amene wa, msonkhano Vice uno kuti President, mwawuyendesa. a Saulos Chilima. Mfundo zikuluzikulu zimene ndithu zatuluka kwambiri, zatuluka kumapeto kwa speech yawo kwambiri. Akutsindika kunena kuti iwowo ali mu mgwirizano umenewu ulipo ndithu, umene adagwirizana mzaka 10, kunena kuti uchitika mu zaka 10. Akamakamba kunena kuti mchaka cha 2020 amene akuyimira ndithu ndi Dr Lazarus Chakwera, amene ayimira pakadali pano. Pofika mu chaka cha 2025 akuyenera kupanga rotate, kunena kuti malingana ndi mgwirizano wawo, pofika mu chaka cha 2025 ndi amene ndithu akhale akuyimira pa mgwirizano umenewo. Atsindikanso kunena kuti ngati pali zosintha zina zilizonse zimene zikuyenera kuchitika, akambirane panopa, zosintha zimenezo zichitike. Koma chimene angadziwe kunena kuti chisankho chimene chidachitika, makamaka mu chaka cha 2020, chinali ndithu panene kuti pa maziko a mgwirizano. Ndiye ngati kuli kusintha kwina kulikonse, zisankhonso zikuyenera zichitikenso kachikena, chifukwa boma limene likuyendetsa pakadali pano ndi alliance, osati chipani chimodzi. Ndi mfundo zinanso zimene ndithu ayankhula. Anenanso kuti ayi, pa nkhani ya corruption, iwowo ndithu ndiokonzeka ndithu kuthandiza bungwe la Anti-Corruption Bureau kuchita china chilichonse chimene angathe kuchita, makamaka pothana ndi nkhani za katangale. Afotokozanso kunena kuti iwowo ndithu pa nkhani ya katangale imene akukhudzidwa, ndiokonzeka kuti bungwe la ACB libwere lidzawafunse mafunso mwina mulimonse mmene angawafunsire. Komanso anatsindika mfundo ina yonena kuti pamene amalowa mboma ndithu panali mfundo zitatu zimene adagwirizana, kunena kuti iyayi, achite mgwirizano othandiza dziko lino, komanso kuti mwina asinthe makamaka malamulo amene amamuteteza mtsogoleri wa dziko lino, kuti mwina sangamumange kapena kumufunsa milandu ina iliyonse pa milandu imene angathe kupezeka nayo. Komanso mfundo ina imene ndithu anafotokoza kunena kuti pa mgwirizano wawo, pa mfundo zitatu, pali mfundo imene anakambirana kuti akhazikitse makamaka ma recommendations amene anachokera ndithu ku Malawi Law Commission, kuti ayi ndithu mwina chilichonse chimene adzipanga ndithu akhale kuti akwaniritsa mfundo zimenezi. Iyayi, ameneyo ndi Audrey Kapalamula. Kutifotokozera zina nzina zimene zachitika kuno. Posachedwa pompano vice president akhala akukwera galimoto apa, komabe timangofuna tingowapatsa moni pang'ono ngati nkutheka. Mr Vice President, tathokoza kwambiri chifukwa chakuti munatilankhula. Two things zimene ndimafuna kuti a quick comment. Munanena kunena kuti a president nkofunika kuti pakhale kuwunikanso immunity ya a president. Kodi muganiza kuti mwina chilipo chimene a president anachita choti nawonso akhoza kufufuzidwa pa nkhani zakatangalezi? Why are you mentioning about immunity ya president now? Palibe chifukwa china chilichonse. Tinagwirizana choncho kuti tizasintha lamulo ndi it's part of our agreement. I have got no further remarks to make. That's what we agreed. Funso lachiwiri, muda mwanenanso kunena kuti munagwirizana kuti pa masankho atu pa 2020 alowe President Chakwera ndipo enawo mudzalowa inu. Nchifukwa chani mu nkhani zimene zikubwera pano, osati nthawi imene ija anthu ankanena kuti tiuzeni, tiuzeni, koma mwazibweretsa pano chifukwa chani? Chilichonse chimachitika pa nthawi yake. Kumwambako ndiye kuti analemba kuti pa 1 July 2020 zikuchitika lerozi zidzachitika. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri, Mr Right Honorable Vice President. Amenewo ndi Vice President Saulos Klaus Chilima. Anayankhapo mfundo ziwiri zofunikira zimene timafuna kuti afotokoze kwambiri pano. Tinene kunena kuti galimoto zawo tsopano zikunyamuka pano. Iwowo anyamuka kale pano. Ndikhupe kuti tili limodzi, Wanda Msisha komanso Wayana Chunga. Ndi a vice president pamene timaona pa zithunzipo akungofuna kukwera galimoto yawo. Now Brian, kwayankhulidwa zinthu. Ndimangofuna kuti ndikuyankhula ndi Mai Kaliati pang'ono tisadakupatseni. Mai Kaliati, Mai Kaliati, Secretary General wa chipani cha UTM, mwauona bwanji msonkhano? Mai Kaliati, Secretary General wa chipani cha UTM, mwauona bwanji msonkhano? Msonkhano unali bwino. Function inali yawo, sinali ya ine. Ndemeja inali yawo. Tithokoze kwambiri kuti abwera poyera lero kunena zimene panali mgwirizano umenewo. Chipani chanu ndi champhamvu bwanji lero, 2 years down the line? Ndi champhamvu bwanji? Chipani ngati ni malipota ngati inuyo, nde ikakhale chopanda mphamvu chimwene? Ndi champhamvu kwambiri. Ine ngwa UTM. Membala wachi wewe. Ayi, msatero Mai Kaliati. Amene wakunena zabodza musamvere, ngosokoneza Mai Kaliati. Koma ndathokoza kwambiri, ndathokoza chabwino. Membala nonse muli pano ndi Wina aliyesabwera kugwira ntchito, kasabwera kugwira ntchito, kungopita muno. Oh, iya, ndimene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana. Ndimanena kunena kuti this was a much anticipated press briefing. Kunabwera anthu osiyanasiyana achipani ndipo mmodzi ndi mmodzi akunkanabwerera nakudula. Wanda, you wanted to ask me a question? Yes, ndimafuna ndinene kuti abudulapo to apa takhala tikufunsa Malawi kuti mgwirizano umenewu muli zotani. Lero a vice president agudula, atiuza zimene adakambirana ankanyumba komata. Wazimva bwanji iweyo Brian, imene azigudulira zinthu zimenezi? Iyayi, kuyankhula kwa masiku ano ndiye kuti nkugudula memo wa gulu, chifukwa inu mukudziwa kunena kuti nkhani zimenezi tidakhala tikufunsa kunena kuti kodi mwakambirananji mu agreement mmenemu? Ndipo ine pamene amakwera Tidakhala tikufunsa kunena kuti kodi mwakambirananji mu agreement mmenemu? Ndipo ine pamene amakwera galimoto apa ndinafunsanso kunena kuti why now? Chifukwa nthawi imeneyo anthu ankanena kuti tiuzeni, chifukwa ankaopa zinthu ngati zimenezi. Koma akunena kuti iwowo akudziwa chimene akupanga. Mwamva mmene anenera, there was no better time than now. Komanso china chimene anena nkunena kuti anthu asayese ngati kuti chipani cha UTM nchaching'ono. Adakambanso interesting point, koma point imene inabwera mu Chingerezi. Adanena kuti now that kuti anthu adalowa mboma, we have now a government, anthu asakhale ngati akukondwera kwambiri ngati mwana amene wampatsa switi. I think that point was also Very important kuichita analyze. We don't know what he meant, koma inabwera and ndi point yoti we need to analyze it, kunena kuti kodi amatanthauza chani? Ndi ndani amene akukondwera ndi mphamvu ngati kuti ndi mwana amene wapatsidwa ndi switi? So ndi nkhani zimene tikhale tikuzikamba sabata yonseyi. Mmene muja mwatuluka nkhani zosiyanasiyana. Tidagwirizana kunena kuti kuyankhula kwa Chilima, tidagwirizana kunena kuti 2020 alowa ndi Achakwera, ndipo after 5 years ndidzalowa ine, kuyankhula Achilimawo, ndipo ubale umenewu ndi wamphamvu mpaka 10 years. Whether these things are going to be followed through, kuti kaya mgwirizano ukafika ku 2025 or not, ife kwathu nkupenya. Koma point ina yofuna kuyimvetsanso nkunena kuti Achilima ananena kuti ngati munthu angakhale kuti sakugwirizana ndi mgwirizano umenewu, ndiye kuli bwino apempha Amalawi kuti tikaponyenso voti, kuti amene angawineyo akhale ndi fresh mandate, popeza mandate imene ili panoyi ndi mandate imene inaperekedwa under the Tonse Alliance. So zimene Kafunsaso ndicho kuti ananena kuti sitinalonjeza Malawi kampeni ina, tinalonjeza Malawi Kanani. Komanso anena kuti momwe adayankhulira malemu Bingu wa Mutharika, adanena kuti tilole ntchito za manja awo zayikire umboni, koma ati padakali pano palibepo ntchito za manja zimene zikuchitira umboni. Akuti we shouldn't be artificial ti zimene tikuyankhulazi. Iwowa ni mbali imodzi yolamula, akamalankhula choncho akuloza chala ndani? Kodi mesa boma la Tonse likuyendera onse limodzi? Tafika poti tizilozana zala kuti wakuti akulephera pakuti, wakuti akulephera pakuti. Ukuona bwanji kulankhula kumene ku Brian Banda? Lelolo kunena mosakayika, zaonetsa kuti mgwirizanowu uli pendapenda, mgwirizanowu sukuyenda, koma efforts are being made kunena kuti mgwirizanowu uyende. And I think why ukuyenera kuyenda nchifukwa chonena kuti MCP inapindula koyamba, and I believe UTM ikhalabe mu mgwirizanowu kuti ipindule kachiwiri, just like MCP benefited in the beginning. Koma funso lanu ndilofunika kwambiri, kunena kuti whether this alliance is going to be sustained mpaka 2025, we don't know. Komano ukamaona zochitika mmene a MCP akulankhulira, mmene a UTM akuyankhulira, makamaka ma supporters yawo, you can tell kunena kuti mgwirizanowu wangotsala masanza pa okhaokha, koma ulipo, koma wangotsala masanza. And I believe kunena kuti there is an opportunity where anthu akhoza kuukonza kapena ukhoza kutheratu. Koma Achilima kunena kuti ngati ungathe, ndiye bwanji tibwererenso kumavoti, tikapemphe anthu, chifukwa mgwirizano, boma lili panoli linabwera chifukwa cha mgwirizano. And this happens all over the world. Zikakhala kuti zinthu sizikuyenda, anthu amanena kuti ati apemphenso anthu atipatse mphamvu zina. Just recently it happened ku United Kingdom. Boris Johnson ataona kunena kuti mwina mphamvu zanga zikuchepa, ananena kunena kuti tiye tikavotenso kuti ndikhale ndi fresh mandate. We are yet to see whether this will succeed or not. Kwathu nkupenya. Brian, ndimafuna ndikufunsa chifukwa anthu ena akhala akuyembekezera kuti mwina chimene angachita Chilima poti adatchulidwa mu ripoti imeneyi ya Anti-Corruption Bureau, iwowo asiye udindo wawo kuti kafukufuku apite pasogolo. Koma lero anena zonena kuti palibe chifukwa chonena kuti UTM ichoke mbomamo, palibe chifukwa. Ngati ACB ifuna kupanga investigate, apange, ndipo winasa asaopseze. Ndimafuna ndifunse kunena kuti anthu kumeneko, maka anthu osatira chipani cha UTM, umaona asanayambe kuyankhula Chilima, waonanso Achilima atatha kuyankhula, what would you say was the mood? What was the change? What was the reaction on the ground kwa anthu osatira chipanichi atamaliza Achilima kuyankhula kumeneko? The mood yoya The mood yoyambirira, msonkhano osanayambe, anthu anali khumakhuma, olo moni amavuta kupatsana, because we didn't know kuti kodi mu speech muli chani. Ndinafunsa Atumpale Mwenefumbo, amanena kuti in his own words, even paragraph samadziwa kuti muli chani. Koma now the mood kunoko ku Area 10, people have been energized. You can tell kunena kuti anthuwa apatsidwa mphamvu. Throughout the speech, ndimayendayenda panjapa mkatimu, you could see anthu kuombera m'manja, you could see anthu kupereka okay sign. Zikuoneka kunena kuti the people here have been energized. China chimene akumakamba anthu nkunena kuti nkhanizi ACB sadazimalize, tidikire ACB amalize, ndiye some of the decisions can be taken thereafter. Nkulankhula kwawo, a President Chakwera ananena kuti zinanso za mu report izi sizidakonzedwe bwino. Ndiye ena amene tayankhula nawo kuno akunena kuti mwina atafulumira, tidikire kaye kuti zonse zithekaye. Koma ndili ndi a Frank Mwenefumbo kuti angoti kwangulira pano kunena kuti, a Frank Mwenefumbo, kodi zinthu mwaziona bwanji? Munanena kuti not even a paragraph, koma mkhangati mmadziwa. Ayi, pang'ono pomwe. Sitimadziwa kene kali. Have you been energized or not? Well, who is me? But look at the crowd. I mean, look at the comments that are flying around in the social media. Aliyense wabwezeredwa chikhulupiriro kuti dziko lino lili ndi tsogolo labwino, chifukwa chakuti taona pano ndi nzeru, pachizungu amati wisdom. Ngati zikanapempha Solomoni kwa Mulungu kuti, "Kodi mwandipasa anthuwa, ndi ayendesa bwanji? Ndi ali kufuna chani?" Pakati pa chuma ndi nzeru, iye anasankha wisdom, zomwe zili nzeru mmene tingaliyendesere dziko. Zachitika mkati mulero, palibe amene amayembekezera kuti nzeru zimenezi zingatuluke kuchoka kwa Mgwirizano ulipo kapena palibe? Mgwirizano ulipo malinga ndi mmene alankhulira a President mkati munena kuti, "Kodi anthu alemekeza zomwe tinakhala pansi tisanalowe mboma?" Anena chonchotu. Zili kwa amene akukhangatira afuna kusokoneza, zili kwa iwo kusankha kuti kodi mgwirizano upitirire, usapitirire. Ngati supitirira, ndiye mwamvanso zobwisa kuti chisankho chibwere, anthu asankhe amatika pa mpando aja, anene kuti, "Oh, awawa tikhangatira anali ndi nzeru zambiri, ndi awa zoperewera ndi awa." Ndimene alankhulidwa mkatimu. Koma please chonde, ine ndi wachimwemwe kwambiri ndi zomwe zachitika. Kumenekonso ndiye kumaliza kwa kuulutsa mawu kwathu, unless ndamuona Wayana akukandakanda mmutu. Ukuti bwanji Wayana? Can we wrap up? Iwe usabwerere kuno ku Blantyre usadalankhule ndi MCP kuti timve kuti reaction yawo ndi yotani. Amolise iwawo apeze mwamsangamsanga, tifuna titamva kuti bwanji. Komanso why not even the President himself, what is his reaction zimene ayankhula vice awo? Ndiye iwe uli kumeneko, ndiwe maso athu, makutu athu kumeneko kwa Malawi ochuluka afuna atamva reaction yochokera mbali ya MCP pa zimene ayankhula a UTM, amenenso ndi a Vice President a dziko lino, a Dr Saulos Klaus Chilima. Tithokoze, we have more coverage of the So we have more coverage of the Vice President's speech throughout our networks. We are online, we are on television, we are on radio. We have more coverage from all angles. MCP, Ford, UTM, People's Party. Tikhala tikukambirana ndi anthu onsewa kumva kuti kodi zikuti bwanji. We have more analysis in our programs this Sunday. Tili ndi Hot Current, tili ndi Kwagwanji, maprogramu osiyanasiyana. Tikhala tikuzukuta nkhani zimenezi. Malo mwa ife tonse kuno ku Area 10 UTM headquarters, ndine Brian Banda, ndikukuperekani tsopano ku nyumba yathu youlutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre, kumene Wanda Msisha ndi Wayana Chunga, they will be giving us their last thoughts for this afternoon. And goodbye, so long from Lilongwe. Nkhani wathu amene anali pa ground, Brian Banda, kumalizisa kukwangula amene anthu aonera. Wayana, now nthawi yathu yatha, tifuna tipitirire ndi mapulogalamu ena, koma sitingachoke nsanafunse reaction yako. Payankhulidwa zinthu zambiri, utakhala kuti ufuna uzike mawu ochepa, kuti mwina ma bullet points, kuti Amalawi atolapo zotani pa zimene ayankhula Vice President? Kuyambira akamba mwina mfundo zitatu, malinga ndikuona kwanga, anafotokoza chifukwa chimene akhalira phe, azakambapo za economy, nkuzakamba za tonse, kuti zakhala bwanji zimene zizi zitatu zinkumatiuza zina zimene anthu takhala tikuzifunsa kumbuyo konseko: kodi mgwirizano umenewo muli zotani? Ndi anthu akhala kuyika pachifuwa pawo, koma imakwana nthawi, Wayana, pamene anthu amaulula zinthu zimene mwina otherwise they wouldn't have, pakanakhala kuti ma factors ena sadakhalepo. Ndikukhulupirira kuti pachitika ma factors ena amene achita provoke kuti mwina zakudambwe ziululidwe. Wayana. Ndipo ndimazifunsafunso kunena kuti ndi chifukwa chani sanaulule zokambirana zawo komanso zimene adagwirizana mu mgwirizano umenewu, pamene amayembekezera zonena kuti tikupita ku zisankho, chifukwa anakatero. Panopo anakakhala vindicated pa Chingerezi. Anthu bweza akunena kuti yayi, koma MCP kapena ya Chakwera anzanuwa mwina mukhala mukuwakhomerera. Koma chifukwa choti uthenga utuluka panopo, mubudula pano, alipo anthu ena amene atakhalebe ndi mafunso. Kwa mwasangasanga ndingonena kunena kuti poyambirira paja anafotokoza kuti ayi, nakhala chete chifukwa sindimafuna kuti ndiyike mbewu ya chisokonezo, ayi, a seed of discord. Ndimafuna kuti pakhale umodzi. Anasaneranso mawu onena kuti kumbuyoku takhala ndi ma false starts, takhala ndithu timakhala kunena kuti pano dziko lathu liyenda, nkupeza kuti basi zangosokonekera basi. Kumati koma ipingu yakuoneka ngati pano patagwira moto basi, apa yagwira mayi nsewu. Kukhala ngati kuti zinthu ziyenda, nkupeza kenaka, sizikuyenda. Apa APM kwayo sizikuyenda. Ndiye akuti koma ulendo uno ine ndakhala chete fati mayesesa ndithu kuti zinthu zimene tidagwirizana ndi kuwalonjeza Malawi tichite zomwezo. Koma akuti kukhala chete kwathu sikumatanthauza kuti ndife opusa, ndipo ena asakutengere kuti azititonza nako, ayi. Ndi anakambanso nkhani ya chuma. Pa nkhani ya chuma kwambiri anakamba nkhani ya ma mega farms. I think lero anakambapo kwambiri nkhani ya ma mega farms, kuonesa kuti iwowo ali ndi masomphenya komanso chikhulupiriro kunena kuti mfundo imeneyi ya boma itha kugwira ndipo itha Chifukwa kuti idachokera kwa iwowo amene mfundo ya mega farm idachokera ku UTM. Kwambiri inachoka ku UTM. Komabe ndi mfundo imene pa Tonse Alliance onse anayipanga embrace. Fuka kumbukirani kuti pali mfundo zina zimene adachita kusankhamo pa mfundo za UTM ndi mfundo za MCP. Iyi ndi mfundo imodzi imene anachita embrace ndipo anayenda nayo limodzi. Koma iwo amaonesa kunena kuti afuna kupereka chikhulupiriro komanso chiyembekezo kwa Amalawi kuti mwina titati tiyese mtejiwu wa Malawi wa ma mega farms, kukhala ndi mafamu akuluakulu, mwina zitha kutiyendera. Koma kenaka anazakamba nkhani ya Tonse Alliance, ndipo kumeneko anakamba nsindwi kapena kuti mfundo zikuluzikulu zimene anagwirizirana poyambapo. Ndipo mfundozo zili magulu awiri: mfundo zoyendesera Tonse Alliance asanapange chisankho, komanso mfundo zoyendesera mgwirizano wawo after chisankho. After chisankho. Ndiye zinazo zinatheka chifukwa kuti anawina chisankho, zonse zinatheka. Koma sono pali mfundo zingapo zofuna kuziunikira. Anena kuti zaka ziwirizi, makamaka zakamba mchichewa, speech yawo Chichewa osati ya Mchingerezi, kuti takhala tikuzunzika, takhala anthu akuyankhula zambiri, koma mwina yakwana nthawi kuti tifotokozere Amalawi. Ndiye ananena kunena kuti izi zikuti zitheke, tinkaona mfundo yofuna kuthandiza Malawi, yofuna kumanga dzikoli limodzi, nchifukwa yatinati tizichepese. Ndipo ananena kuti panali anthu ngati awa, anamtchula kwambiri Martin Tom, abusa Martin Tom, Abusa Martin Tom. amene anakumana ndiwo kubwayira. Kenaka akuti anakakumana ku nyumba ya 43 kulilongo komweko, Achakwera pamodzi ndi Achilima, kukambirana ndithu zoti ayi, tazichepesani, teni tikonze boma limodzi. Anakambanso kuti panali anthu ngati Alowe, anthu achinabereka achibereka Malemu Bereka Nyama. Bereka Nyama amene anamwalira ku onsewo. Achina Kaponda Mgaga, Amvalo, Ambassador Amvalo. Matenje. Asilungwe. Onsewo anatengapo mbali polemba ndithu mgwirizano umenewo komanso zokambirana zake. Ndiye akuti mfundo zina ndiziulula lero, ndiziulula. Ndiye mfundo zikuluzikulu zimene Brian Bandaso amatifotokozera, ndipo mfundo imodzi yayikulu ndionena kuti inutu mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo mgwirizano umenewu ndionena kuti inu Achilima 5 years, inu Achakwera 5 years. Tanthauza one term, one term. One term, one term. Ndipo tonse tiyeni tisapote zimenezi. Muna nchifukwa adakhalira chete. Nkhani ya one term iyi inkafuna kutuluka koyambirako. Inatuluka, musanene kuti inkafuna, inatuluka. Sadayigwira nkhwiko msanga. Yeah, koma adayankhula. Adayankhula mokuti anthu ankaganizira kuti nkhani imene ilipo ndithu. Idayankhulidwa ndipo Achakwera anabwera poyera ndikuyimenya Nkudabwa. nkhwangwa ndithu kuti Amadabwa kuti ayi, ine zimenezo zimenezo sindikuzidziwa. ndikuzikayikira. Koma zinthuzi ngati zidalembedwa, ndiye kuti this is a very big question mark to the integrity of the office of the president himself, Chakwera, komanso the Tonse Alliance itself, kuti kodi zimene mudachita kulemberana lero mukususana, lero mukuanamiza Malawi, kodi tikukhulupirirani bwanji? How now do we believe you kuti zimene Now, mukutiuzazi Wayana, zinalipo? Apa tangoamva Achilima akulankhula, kutanthauza kuti agreement imeneyi panopo yafika pa mtengo wa golide. Tifuna tiione feni maso athu ngati olemba nkhani, atola nkhani, nkuna kuti zoonadi zimene amayankhula Achilimawa zilidi mwagwi. Don't you think mwina Achilimaso atha kumaonjezera kamchere pang'ono? Is that, do you think amanena adi zimene zili mu mgwirizano padakali pano, kapena uyu ni munthu amene wapwetekeka chifukwa kuoneka kuti Panyengo mtemu yawo, nkhani yawo ya ndalewo, zimene akuapanga panopa akuakayikirasi zikhoza kuwapweteka, nde pofuna kuti asavulale kwambiri nawonso ayamba kuvumbulusa zibakera zina? Pamene afika Amalawi pano. Chikhulupiriro chawo pa anthu andale, kuphatikizapo a President Achakwera, kuphatikizapo Achilima, sikuti chikhulupiriro chawo chili chimodzimodzi mmene chinalili Poyamba chisankho paja. chisanachitike ayi. Moti china chilichonse chimene andalewa akuyankhula, olo atakhala kuti akuyankhula momvetsa chisoni ka motani, koma anthube azikhala ndi mafunso kunena kuti kodi mkuluyi akunena zoona kapena ayi? Chifukwa chani akuyankhula pano? Kwambiri. Ndiye mfundo imene wanenayo yonena kuti anthu afuna kuti adziwe the full contents of this agreement, nthawi yake nde ndino, chifukwa ngati simuulula zonse pano, muzaululaso liti? Zina mukubisiranji? Nde mukhale chete. Mukhale chete. Why can't you tell Malawians the fullest agreement, the fullest details of the agreement imene munagwirizana ndi pakati pa zipani ziwirizi? Ndiyankhule mwina motero. Komanso mwina awanda ndingonena ichi, kunena kuti chipani cha Malawi Congress ndikukhulupirira kunena kuti chikukakhala pansi ndikuyamba kukambirana. Ndipo mukati mumvese bwino mmene amakamba iwowa, usikuoneka kuti pali mbali ina zimene zipani zidagwirizana, ndipo pali mgwirizano wina umene umabweranso pano pakati pa Achakwera komanso Achilima amakakhala kuseri. Funso langa ndionera kuti kodi zimene Achakwera adagwirizana ndi Achilima, is it binding for the party? Chifukwa chipani china chilichonse chimakhala ndi malamulo, amati constitution, imene chimayendesera chipani ndale zake. Kodi chipani cha Malawi Congress chilola kuti zinthu zimene Achakwera ndi Achilima adagwirizana kuseri chiyendese chipanicho without the cover of the convention, without the support and endorsement of the constitution of the party? Funso lalikulu kwambiri. Kutanthauza kuti ngakhale anthu awiriwa amagwirizana, koma ngati zimene amagwirizanazo mwina sizovomerezeka ku chipani kwawo, zikhozabe kukhala ndi mavuto. Zitokhala ndi mavuto. Koma again, you ask yourself kunena kuti pamene amasaina mgwirizano umenewo, Who was there? Panalinso ma general Ma ma secretary general azipani, Ankaka, Akaliati. Akaliati, yes. Anasaina nawo, tinaona zithunzi tili nazo. Tili nazo, yes. Ngati munasaina zimenezo, kutanthauza kuti munagwirizana nazo komanso munayika lonjezo lonena kuti tizakwaniritsa zimene tagwirizana. Is this a sign kuti pa nthawi imene anthu akufuna mwina kupeza chinthu, amakhala desperate, amatha kulonjeza zinthu zoti pamawa sangakwanirise, chifukwa choti iwowa ankafuna kulowa mboma, anakatha kunamizana? Tsono yafika nthawi ino yokuti talowa mboma muja, tapha nyama ija, tafika nthawi yoti tigawane ntchafu ziwiri, ndikutenga ndekha, yeti tinkagwirizana kuti alese atenga ntchafu, atenga ntchafu. Tikuona zimene zipadakali pano pa Achunga. Si zonse zimene mwamuna amamulonjeza mkazi kuti ndizachita tikazalowa mbanja zimene mwina amakwanirisa. Ndipo akafunsidwa amanena kuti kolo tidakali mbanja, moyo udakalipo, tiona kutsogolo kumene tingachitire. Chimene chikuoneka apa nchonena kuti pali zinthu zina zimene adagwirizana, zimene amayenera kuchita ngati mgwirizano, zimene sizidachitike. Ndikuwuzani mfundo imodzi, mfundo yonena kuti president wa dziko asamayimbidwe kapena kuti kuzengedwa mlandu. Anakamba zonena kuti izi adagwirizana kuti tikazalowa mboma mfundo imeneyi tizayithese. Tikayichosa. Mfundo imeneyi, president ndithu, ino Achakwera, mukazalowa mbomamu, kaya wapezeka kuti pali mfungo ina yake, akuti azathe kukufufuzani Criminal Anti-Corruption offense, Bureau. azitha kukwafimba. Ndikusengani mlandu bwino bwino. Mpaka na pano zimenezo sizinachitike. Na Ndipo chifukwa cha sitinamvepo. Brian wafusa Achilima kuti chifukwa chani panopa mukupanga? Kodi nkutheka kuti chifukwa chokuti iwowo akutchulidwa, iwonso mwina ali ndi zina lokuti alitchule, koma silingapite kutali chifukwa cha mmene alili malamulo athu padakali pano? Ndiye anayankha mochenjera. Ananena kuti ayi, zimenezo ndikuyankhula chifukwa chonena kuti tidagwirizana. Chifukwa tidagwirizana, ziyenera kuti zichitike. Komano nkuyankha kwa munthu wandale. Ndikufunsani inuyo amene mmawerenga in between the lines. Tikuwerenga chani pa zimene zikutuluka nthawi ino? Kwa anthu ena, mosapyatira maganizo, tokhaonena kuti kodi mufuna kuti ndipakike matope wa ine ndekha? Matope nanunso anu tikwadziwa. Kodi inunso mukutanthauza kuti ku ofesi kwanu palibe olodontho la matope limene linakukhuzani? Bwanji pamene afufuza ine, inunso akufufuzeni? Ndeti chonse chimene chingatchinge kuti inu asakufufuzeni, kuti nanunso azikufufuzani? Kodi Akaponda Mgaga, amene panopo ali ku suspension, amene anali chief of staff ku office ya president ndipo amasankhidwa ndi a president, amene amagwira ntchito ndi ndani? Kodi ngati akukayikiridwa, sitinena kuti anabaya, ngati akukayikiridwa kuti mwina amatengapo ndalama zambiri, ndiye kuti office ya president kodi sikukhuzika kapena ayi? Pali mafunso ochuluka amene nawonso ACB mwina akhale ndi chidwi kuti akafufuze ku office ya a president. Ndikuona ngati kuti mawu amenewa amene Achilima ayankhula ofuna kuchosa lamulo limeneli. Ndiobweresa mafunso komanso ofuna kuonesa anthu kuna kuti mwina aditu tisangoiona game motere, mwinaso ziliko zina. Zina. Andale nthawi zina amatha kupanga zimenezo to deflect the attention kuti nkhaniyo Isamangondiyang'ana, moto isamangolandira ndekha. Mwinadi uyuso akamatero ndikuti akuchepesa ululu ndi mphamvu ya nkhani ya Sattar. Chabwino, Wayana, tikhoza kukhala pano nkukamba tsiku lonse. Kwatuluka nkhani zambiri, koma mmene wanenera Brian Banda, mapulogalamu athu otsatira tikhala tikuwunika nkhani zimenezi mwakuya, tisakasaka kuti timvenso mbali ya MCP kuti kodi iwo akuti bwanji pa zimene ayankhula a vice president a dziko lino amenenso ndi a president a chipani cha UTM. Mwina mawu otsiriza pamene tikutseka zokambiranazi, Wayana. Mawu anga omaliza ngonena kuti anthu bwezi mwina tikumanena kuti koma pa ndendale zabeba, koma kumbali ina ndizomvetsa chisoni kuti ngati dziko timaoneka ngati kuti mwina tikuyenda, koma kenaka umakambaso zachisankho, umakambaso zosagwirizana, umakambaso zosakhulupirirana. Izi kwa Malawi amene akusowa chakudya, amene akusowa pogona, amene akudandaula nkumagwira mutu kuti koma mafuta ophikira, simenti wadula, komatu apa nde ndalama imene imalandira sikukwana. Ndale zonsezi ndizomvetsa chisoni komanso zochititsa manyazi. Pempho kwa atsogoleri athu: put your act together. Amalawi sakufuna ndale, Amalawi afuna moyo wopita kusogolo, Amalawi afuna dziko limene mudawalonjeza la Kanani, osati zisankho kapena osati kuyambana kapena kumamenyana ayi. Amalawi, what they want is better than what is happening today. Ndinene motero. Anthu akhala kumanong'ona m'mbuyomu kuti mgwirizano wa Tonse pakati pa MCP ndi UTM suli bwino konse. Lero tamva izi, tiyenda bwanji chisogolo? What do you think ndi mmene zikhalire going forward? Are they injured beyond repair? Because a UTM anena kuzera mwa Achilima kuti sakupita kulikonse. Sitikuchoka pano. Ndiyeno akuti boma linapanga nawo. Nde zikhala bwanji? And they have a right to say that. Ndizoona kunena kuti anapanga nawo kampeni, akuti pamene timathamangisidwa Timagendedwa. Kuphalombe timagendedwa. Kuphalombe, Ungwe. Akuti mafuta akanali ati kodi boma lakinali liti silomwe? Ndefe tichoke, inu musale. Ngati tikuchoka, ndiye tipite ku chisankho. Kwa Malawi. Amalawi Tikafunsenso. avote. Koma mwina kuyankha funso lako directly, ndinene motere kunena kuti zimaoneka ngati kuti a UTM anaphwesedwa pakatipa, nanga si mtsogoleri wawo amaoneka kuti Amakaphe, samayankhula ayi. Akutchulidwa kuti yayi, matopewa akumpaka. Panopo ndiona ngati nawonso ayamba sopano kusasa fumbi majaketi awo nkumanena kuti yes, apa a president athu atiyankhulira. Mgwirizano umenewu tiwona chifukwa panopo zikwanje zatuluka. Tisanene mobisa. Apa zikwanje zatuluka. Ya malupanga ano. Ndipo chimene chimodzi chimene anena iwowa nchonena kuti mwina anthu simmadziwa, koma sopano tadziwa, sopano ndi izi. Ndipo anthu ena aku MCP munkachita kubwera ku nyumba kwanga. Lero mayina nditani? Ndikutchulani. Ndikutchulani. Munkaninyengerera. Ndipo tinagwirizana za 5 years, inunso 5 years. Ndiye zili kwa inu kuti kodi zimenezi tikwanirisa kapena ayi. Koma ngati sitakwanirisa, mwauze Amalawi, tione mochita. Ndi ananena mawu onena kuti it will be political fraud, kapena kuti khala ngati kuti tikuwanamiza Amalawi, tikuwanamiza Ndiwerenge. zimene Wayana, ndikufuna ndiwerenge chifukwa chimene chija ananena mwamphamvu. Akuti any departure from the agreement amounts to a political fraud and termination means cheating to Malawians. Yes, ayi, sakunama. Akunena kuti chifukwa Amalawi pamene ankatenga Achakwera, sankatenga Achakwera ngati Amalawi Congress ayi, ankatenga ngati Achakwera amene ali mtsogoleri wa Tonse Alliance, ndipo wachiwiri wake anali Achilima. Kutanthauza kuti boma limene likuyendesedwa pano inalowa pa tiketi ya zipani zonsezi. Zonsezi, yes. Ndiye kuti ayambe kunena kuti ayi, iweyo siwofunikira kapena iwe ndiwofunikira, ndiye kuti akulakwisa. Koma tiona kuti a president ayichita handle nkhani motani, chifukwa Next interesting speech ikhala ya mmene President Achakwera. Achakwera atayankhulire, it will make or destroy the alliance. Zimanga kapena kubudula alliance kapena mgwirizano umenewo. Chabwino, Wayana Chunga ameneyo kutifikisa kumtsiriziro kwa tinene kuti zolankhula zimene anayankhula president. Tinabwera pano asanayambe kuyankhula vice president, kuchita build up ku statement imeneyo. Tamvera tonse limodzi mu Chingerezi ndi Mchichewa, komanso mtolankhani wathu Brian Banda amene anali pa ground kulilongwe watifotokozera mmene zinali kumeneko. Ifenso mu studio muno tafotokoza ndimene talonjezera zambiri mu nkhani zathu komanso m'mapulogalamu athu. Otsatira panopa tibwererenso ku normal programming pa TV komanso normal programming ku radio. Mwakoma nonse, goodbye.